Así que no sé. Damas y caballeros, muy buenas noches. Soy Carlos Iván Molejo. Esa es la verdadera música del barrio. Sonido estrella. Yeah. Damas y caballeros, muy buenas noches. Soy ahí estamos listos, ya le das. Ahí. Damas y caballeros, muy buenas noches. Hoy regresamos en este bonito lugar hace 3 años, la segunda vez. Muchas gracias a toda la banda de Team Body y Israel Palacio Entertainment. Buenas noches, damas y caballeros. Yeah. Damas y caballeros, grito chingón, se escuchen a los mexicanos de 3. 1, 2, 3, ¡que viva México! ¡Eso! Damas y caballeros, muy buenas noches hoy. Ya estamos comenzando a iniciar los saborcitos. Saludamos a toda la banda que nos está acompañando. ¿A dónde se encuentran las mujeres que se escuchan de 3? 1, 2, 3. ¡Eso es! ¿Y a dónde se encuentran los mexicanos de 3? 1, 2, 3. ¡Que viva México! Hoy también saludamos a las festejadas Rubí y Doris. También saludamos a la famosísima Estrellita. ¡Felicidades! ¡Happy birthday, Cristina Flores! Carlos Iván Molejo. Esa es la verdadera música del barrio. Sonido estrella. Estamos iniciando el saborcito. Buenas noches, damas y caballeros. ¡Viva México, cabrones! Yeah. Carlos Iván Molejo. Esa es la verdadera música del barrio.